May buntag, welcome sa mong bukid. Yan himi dire kay magkuprami. Wa naman mi kwarta. Lugar ta sige vlog, wa mo ta makasweldo pa ni. Wa mo ta na monetize. Mamasin ramid. May na lang dire sa bukid, sure pa ang kwarta pero mamasin punta sa pag-vlog. Oh. Welcome sa mong balay. Oh, underwater dire. Lamay kay kaliguan. Diri rami makaligo og banat nga tubig nga way bayad kay dito sa mua sa Plaridel ang tubig binayran. Dire sa bukid. Kuan ni siya tubod nga kusog kaayo. Oh. Kusog kayong tubod. Oh. May buntag welcome sa muang balay. Dili pa ni balay. Bukid pa ni. Mangat ako mga sister. Tigbihan ako sa kung mga kauban to ano sa balay. Angaton kayo. Pasa kami sa bukid.